sur Instagram ce dimanche 8 janvier, Fabienne Cara change de tête. La comédienne a publié plusieurs clichés d'elle avec des coupes de cheveux et coiffures différentes. Dans les commentaires, ses abonnés n'hésitent pas à dire ce qu'ils pensent. Ces derniers temps, Fabienne Cara vit sur un petit nuage. Le 6 décembre 2021, elle a donné naissance à sa fille Céleste. Ma vie, mon bonheur, ma merveilleuse providence, mon ange Céleste. Tu illumines nos vies de tes éclats de rire, de tes douces papouilles, de tes regards étincelants, écrivait-elle pour célébrer son premier anniversaire. Bien qu'elle ne soit pas en couple avec le père de son enfant, la comédienne de Plus belle la vie a retrouvé l'amour. En effet, en août dernier, elle officialisait sur les réseaux sociaux sa relation avec Alain, un ancien candidat de marié au premier regard. Tu es un être extraordinaire plein d'amour, de douceur et de sourire. Tu remplis nos cœurs de tes attentions et ton soutien, déclarait-elle pour fêter son anniversaire le 31 décembre dernier. Trois selfies, trois vies, trois façons d'être perçues ce dimanche 8 janvier, Fabienne Cara était nostalgique de ses différentes coiffures. Sur Instagram, elle a publié trois photos d'elle. Sur l'une d'entre elles, elle est blonde avec des cheveux bouclés, puis, sur la suivante, elle se montre avec un carré et les cheveux roux. Pour terminer, elle ose la coupe courte et les cheveux noirs. Trois selfies, trois vies, trois façons d'être perçues. Notre apparence renvoie tant de choses différentes de nous, écrit-elle en légende. Un plaisir pour elle de changer de tête si souvent grâce à son métier, moi j'ai choisi d'assumer et d'être une artiste pour qu'on m'accepte avec mes différences. Être comédien c'est faire vivre tous ces bouts de nous, ces mille vies, ne pas avoir envie de choisir une facette, brûler d'envie de les raconter toutes une par une, tour à tour. Les abonnés de Fabienne Cara adorent. Les publications de Fabienne Cara sont largement aimées et commentées par sa communauté qui ne manque aucun de ses faits et gestes. Nombreux sont ceux qui l'adorent peu importe ce qu'elle fait à ses cheveux. Tu échoues avec les trois couleurs Fabienne. Les trois couleurs vous vont super bien, canon à chaque fois, belle de toutes les couleurs, peut-on lire. D'autres ont des petites préférences et le font savoir. En effet, ils sont nombreux à trouver que leur roux est une couleur qui lui va ravir. Naturel, vous êtes déjà canon. En rousse, vous dégagez une aura, j'adore la deuxième photo trop belle, Fabienne je t'adore mais je te préfère en rousse.